Паян Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ Алла Салаева Атӑлҫи регионӗсенче шалти вӗрентӳ туризмне аталантарасси пирки канашлу ирттерчӗ. Правительство ҫуртӗнче вӑл Чӗмпӗр облаҫӗнчен килнӗ хӑнасемпе тӗл пулчӗ. Вӗрентӳ туризмӗ 5 ҫул каялла Раҫҫейре ҫеҫ мар, тӗнчипех аталанма пуҫланӑ. Регионсенче те ҫӗнӗлӗх ӑнӑҫлӑ пурнӑҫа кӗрсе пырать. Чӑваш Енре шкул ачисене тӑван ен культурипе, еткерлӗхпе паллаштарас тӗллевпе тӗрлӗ проектсем хута янӑ. Алла Салаева премьер-министр палӑртнӑ тӑрӑх, коммуникаци енӗпе ӗҫлекен специалистсене хатӗрлес енӗпе анлӑ ӗҫлемелле. Мускаври воркшоп коммуникацисен академийӗ Чӑваш Ене куҫса килни те пӗлтерӗшлӗ. Эппин, эпир хамӑр тӑрӑхрах пултаруллӑ пиар-менеджерсене, маркетологсене кӑларма пултаратпӑр. Вӗсем реклама, видео, продюсировани енӗпе пӗлӗвне туптаҫҫӗ. Ахальтен мар Шупашкара, Йошкар-Ола, Чулхула, Хусан хулисенчен вӗренме килеҫҫӗ, терӗ Алла Салаева. Вӗрентӳ туризмне аталантармалли ытти проектсене те сӳтсе яврӗҫ канашлура. Чӗмпӗр облаҫӗнчен килнӗ делегаци Лакрей вӑрманӗнче, Ҫеҫпӗл кинотеатрта, Трактор историйӗн музейӗнче, Шупашкар хула администрацийӗнче пулчӗ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.